Республикӑри налук служби иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Пӗлтӗр 32 миллиард та 6 миллион тенкӗ налук пуҫтарнӑ. Ку иртнӗ ҫултинчен 17% ытларах. Ҫак укҫан 30 проценчӗ хушма хак ҫине тивекен налук, 28 проценчӗ уйрӑм ҫынсем уйӑракан укҫа. Ҫавӑн пекех хысна тупӑш, пурлӑх ҫине тивекен налук тата акциз шучӗпе пуянланнӑ. Федераци хыснине 11 миллиард тенкӗ налук кӗнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 24 процента яхӑн ытларах. Республика бюджечӗ те иртнӗ ҫултинчен 14 процента яхӑн ӳснӗ. Вырӑнти хыснасене 5 миллиард та 3 миллион тенкӗ кӗнӗ.